There's nothing hidden about it. I'll start pushing you. Has money ruined your marriage? Money? What money? What money? I'd put it this way, right? Sometimes because of our desires and how far we want to take things, hustle culture, siyapusha, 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 we always never think we have enough. But I think because your life, almost a decade, has been on television, we've actually seen your growth. So we see ukuthi there's more money. You might not think it's a lot, but siyabona ukuthi uThobile usesebenzile, uyavuka isebenzele le mali. And in marriages, that can either be good or bad or just in between. Sure. Okay, guys, angabi nemali ne. But I work hard towards achieving amaphupho engabe nawo ngimnane. Amanye asaphila manje, amanye afile along the way because uhlezi uthi une plan, but uNkulunkulu abe ne better plan. So obviously I work hard. Kodwa it has never been a problem. Kwi-setup engisuka kuyona yomshado, me working hard has never been a problem because mhlambe kwakuyi advantage kwakona ukuthi there are more wives, so awunakiwe, like mawubusy, busy, mawukhona khona, mawungekho awukho. So with me, ukuphusha into yami, so I would ngiyakuzwa. never say khona into engicabanga ukuthi imoshakalile ngalokho, because ey, mayimoshakalile kusho ukuthi sorry ke, ngoba kusazoqhubeka. Mina umuntu engishade naye doesn't like ukuba challenged. He's a man, umZulu, typical Zulu man, so ezinye zezinto azikho ngokuthi ucabangani, izingokuthi kumele kwenzekeni. So if you are independent like I am, you can go like ufike la uthi khona no, kodwa phela ngithi nami yami ingqondo is able to work, so angeke ngikuthathe konke, ngizokuthatha okunye, but okunye ngeke ngize ngikuthathe, but noma ukwenza lokho bese ukwenza ngenhlonipho, you understand? Got you, So got you. I inakho kuba nento yokuthi engathi nawe ungakabi ngale, we all need that break. Do you think it helps you and that's why your setup works, because une break eningi? Of course. For me, angifuna ukuqamba amanga, I don't regret being in the setup. It worked for me. I think especially nomuntu engishade naye, ngiyamazi ukuthi ngathi uyisimbela mbela, like umuntu la. So if kuthiwa ngangingedwa impela ngange ngisurvive. Osisi bala bayakhalaza, bafuna babodwa, bafuna ba ubaby bodwa la. It's okay. Imshado ayifani owami. Mina my husband is too much. Uyazi naye, like ngathi uNkulunkulu of some sort. So I can't praise God and praise him kanye kanye, like I can't. So I just need that break. Mina my husband is too much. Uyazi naye, like ngathi uNkulunkulu of some sort. So I can't praise God and praise him kanye kanye, like I can't. So I just need that break. I'll come back to this. The ones you're comfortable with, what businesses are you actually in? Because people undermine the businesswoman that you are. Oh man, I'm just an employee. I'm just an employee. Uqashwe ka Thanks Ma. Ngiyasebenza. Naka Thanks Ma ngiqashiwe. Naka Thanks Ma ngiqashiwe, but I've been working with mind business for close to 10 years now. Yeah. So Mzumbe, if you do not know Lungelo, there's been a lithium mine since what, 2018? So I worked with the company leya ikhona before. Now there's a new one. So I work in that company too. So yeah, ngisebenza mine. I'm a mine worker. Mine worker. Ngeke ngibone noma kalabha Of course, ne that's who PPE I njengami. am. Because abantu That's abazi who ukuthi sigqoke I PPE when the am. cameras are not there, right? Yes. Even when cameras are there. Because mina ngisho ngenze reality. So even when cameras are there, ngisuke ngigqokele umakalabha. Mina yazi ukuthi izinto eziningi engizibonayo on the screen zingenza ngidabukele the person ozenzayo, more than ukuthi is affect mina as uThobile, because phela mina ngithi lezo zinto ngiyaziphila ezinye zazo, so I already know those things and I know why izingekho kwi screen, and most of the time it's not my decision ukuthi zingabe ku screen. So if kunomunye umuntu obona ukuthi yena angakwazi ukusebenzisa lezo zinto ukuthi zimenza azizwe better, I'm actually very happy for that person. Sonke sifuna ukufeel better, guys. Sonke sifuna ukufeel good. So if kunento obonayo ukuthi ungayisebenzisa yami ukwenza ukuthi uzizwe right, I'm happy for you. But ngifeel bad if kuwukuthi it's not izinto eziyiqiniso eliphelele. And you know ukuthi azilona. But makukudawe those things were presented to you to be the truth. It's okay, I forgive you, but ngizokunikeza mhlawumbe iversion right mawunganginika opportunity. But mawufuna ukuhlala lapho futhi, it's still fine as long as you are good. I don't think ngizenza ngcono, I think ngingcono nje. No. Honestly, no, ngingcono. I'm not comparing myself with anyone. Mina nje zothobile ngingcono. Angihlangene nokuthi wena ungcono kancane noma ungcono kakhulu, mina ngingedwa ngizimele ngingcono. So ke ukuthi kwenza uzizwe kanjani, it's not my problem. So if kuwukuthi nawe ukuze ube ngcono fa usebenzise a bit of Thobile ngoba ungcono. Why the decision to not take that part of your life to cameras? I know that I can't share everything because obviously we're still on screen, so some of the things zisazolokhwane ziyabo. But ayikho ingxenye yempilo yami engingakaze ngifuna ukukhuluma ngayo. Got you. And people very close to me, they know everything about my life. Bakhona abanye abalana abazi yonke into. If there was anything that is hidden, ngabe ayaziwa umuntu. But because ayifihlwanga, but because i-TV TV and awushuthi wedwa, so impilo yethu inabanye abantu and sikwi structure ekufanele kuhlezi kuhlengahlengiswa ukuthi le izokwenza kube njani, le izokwenza konakale, le izokwenza. It's not my decision, but mostly as the directors and producers' decisions, producer being like exact being uMthombeni. Masizoqala ukushutha i-reality show yethu season 1, sasikazi lutho nge-TV, sisemzumbe emakhaya, asazi nge-TV. Yellow Yabo? houses. Of course. So sendlini eyellow, asazi lutho nge-TV, siyasaba, asazi noma siyenze lento noma singayenzi. Mase sivumile, obviously kwakufanele ukuthi sithi ukufundiswa a bit about TV, so i reality ifuna a bit of drama, nani nani nani. First thing ekwakumele siyichaze ukuthi we won't fake drama. Thini life yethu is dramatic on its own, so asidinganga ukuthi senze okungale kwalokho. But if kukuthi lokho kwakukwazi ukuthi kulethe on the surface to say i reality show needs a bit of drama, kusho ukuthi zikhona ezinye izinto ezenzeka ngoba nakho kufanele i-show ibe na that drama, nani nani nani. But uMthombeni had that power to say le family yami, thina sifuna ukuthi njenge family singahlukaniswa ukuthi now sesiku TV, so ningasiphushi to our limits. So i TV, yes, but this is family. That is why there's no reunion, none, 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 because we are family at the end of the day. Because imagine nje ngisukuma ngihazula umuntu ngempama. Yabo? Exactly. So ingakho ku protectwa le nto ukuthi at the end of the day siwumndeni. I don't know, I can't answer for them. Why are you me. uncomfortable with a new person entering? Now? Yes. Mina, I've always been in support of uMthombeni like expanding umuzi wakhe ngokwezizathu zakhe. But I think I realized ukuthi kunento encane eshintshile because mina ngangixoxeliwe ukuthi esithenjini ukuze sibe isithembu esiphilayo akahamba omunye unkosikazi. Uma ngabe kunonkosikazi ohambile, isithembu sifailile. So uma ngabe sewukusho ube comfortable to say mina ngizothatha omunye umfazi makukhona ohamba yangahamba. So I'm not for that. That's one. Two, awukwazi ukuzicontradicta. So you cannot say something uphinde uyishintshe because mina I bought into ivision yakho. So awukwazi ukushintsha wedwa mina ungishiye ngasemuva. So uma ukade uthembisile ukuthi me respecting my wives, angeke ngithathe umuntu ngakubo kankosikazi, that is me respecting, because mina ngokwazi kwami umuntu wangakini usibari, wangakini usibari kwena. You cannot see indoda yami makhelwane wakho as I-potential. I-potential. Mawumbona ubona usibari, nosibari mebona abantu bangakini usibe ngibona usibari akade kunokwazi ukuthi bekubani. So mase wenza leyo nto, remember njengoba sihlele ekuhlaleni. Nombani ngakuba, it's not everyone who happy ngempilo yakhe. Kunabanye abantu abasuke bethi nje, Nkosi yami, mangase kwenzeke nami yami ingane." We understand? So ziningi izinto. Kukhona abantu, mina ngiyazazi ukuthi angiphakeme, ngiyazazi ukuthi ngiyabathanda abantu, ngiyazazi kasekhaya ngihamba ngeenyawo noma yinini, ngi-attenda noma ngabe yini ekhona, kodwa ukhona othi lo ngathi ubone ngathi uphakeme nyana. Do you feel like ukujikelile? Not really, angangijikelanga umuntu. I don't think umuntu uyakujikela. I think usuke umuntu unama layers. Umuntu mazi la kule layer namhlanje, kusasa umazi kule, ngalela langa umazi kwenye layer, and nezimo zempilo ziyenza ukuthi abantu baveze amanye ama layers obongacabanga ukuthi banawo, yabo. So I wouldn't say ungijikelile, but kukhona izinto ezimphushile endleleni ukuthi abe manje le version engingayazi mina, because this version angiyazi.